湯ノ湖でこういうところがあるんですね。セミの鳴き声がすごいです。セミフライを浮かべてます。今回はシングルハンドの4番です。セミフライは空気抵抗があるからあんな感じで、映りました。セミです。すごいですね。フライもアピールする必要がありそうですね。すごい動いてます。出る瞬間を見たいと思います。セミはこんな感じで、しばらくマスは下から様子を伺ってるってことが多いみたいです。結構しっかり見てるんですよ。セミを見つけてマスがやってきたところを、鳥がカモがすぐ近くにやってきました。ちょっとマスに警戒されてしまうかもしれませんね。一瞬の出来事でよく分からなかったんですけど、セミアヒルが魚を取ったような気がします。映ってたら面白いですね。でもさっきのセミはもういません。湖の釣りもある程度流れがあった方がよくて、セミも割と岸近く、向こうのボートの方もなんかセミで釣ってらっしゃいますね。後ろもすごいです。ガーンフライが引っかかってしまいました。セミフライが引っかかってしまいました。セミそっくりでしょ。結構近くにいました。like my dreams to me.
It's no spot on my best friend now. Get me away from here. I got plans, I got things to do. Gotta do my hours, do my hours. Why is everything so damn hard? Gray skies and rain clouds. I postpone everything. Worrying out stupid things. When it's my turn, start moving. 'Cause I remember growing up, we rode our bikes all over town, spending all our cash on candy bars. And no one ever told us that tomorrow it might not be gone. Sunny days replaced with weekend jobs. I don't wanna turn back time, I just wanna feel that I'm living life with clarity. Sun shining, it's a new day. Gotta play it cool, keep my head up above the water. Yeah, it's all I gotta do. Quit drinking all that shit till I see the horizon. And when everything is